Mukadderat neyse o olur. Tek çare oraya yalnız gidip Türkmen beylerini isyandan vazgeçirmemdir. Yiğit'i de Turgut'u da obaya getirmemin tek yolu budur. Devletimize musallat olan köpekten de, obalarımıza bela olan Noyan'dan da kurtulmanın tek yolu budur. Gerektiğinde Hazreti İbrahim gibi isyancılara, riyakarlara, hainlere tek başımıza hakkı haykırmazsak Nemrutlar kan dökmekten geri durmayacaklardır. İbrahim olmak için yanmak gerek. Beyim, hak için İbrahim gibi yanıp İsmail gibi teslim olmak için yaşar o. Beyim, gayeler aynıyken neden kendini bizden ırak edersin? Kayı kadınları cebal olurmuş. Bunu Selcan Hatun'dan öğrendim. Sen de ablan gibisin. Vakti geldiğinde kendime kayı kadınlarından bir harem kuracağım. Üstelik onları döşeğime aldığımda zırhımı da çıkarmayacağım. Ne yatarsın burada kadın? Kanım mezarın olmuş. Güzel yüzün solmuş. Vabi çölü gibi gamlı olmuş. Seni kutsal topraklara kendi ellerimle sunacağım. Gök Tengri için aygır değil. Ertuğrul'u, Tuğtekin'i, daha nicelerini kurban edeceğim. Kanlarınızla boğacağım hepinizi. Kutsal topraklar fışkırtacak leşlerinizi. Candan feragat etmeden bu kör düğümü çözmek mümkün değildir. Bize düşen hak yolundan ayrılmadan hak için can alıp can vermektir. Ola ki dönmezsem hakkını helal edesin. Aksakallılara selam edesin. Ertuğrul bu kutlu yolda şehit oldu dersin. Allah yar ve yardımcın olsun beyim. Amin.
Ertuğrul yine ataşla oynar ana. Ben onu nasıl yalnız bırakırım? Gün doğdu. Ertuğrul kaderine gider oğul. Elimizden bir şey gelmez. Senin sözünle geri dönmeyeceğini bilmez misin? O benim canımın yarısıdır ana. Canımı nasıl bensiz korum? Gün doğdum.